Namo nista ten apa haji. Akedik nénten ja ngelah nyén titiang rasa sayang tekéning déwék, duaning titiang sampun marasa ring déwék tiangé puniki wantah jatma nista kalintang nista, nista dama titiang nyerwadi dados manusa. Tan sayang ring déwék junggul. Maka cutetné lasya sampun titiang ring déwék titiangé maliha kalintang belog, tan uning ring punapa-punapi. Diastu mati selantang jalan. Yadiastu ja pacang lampus ring tengah marginé kadi déwék titiangé puniki. Atampak ena rama gingsi. Pamekas akedik, tapak batis nyén tiang sing ja ada ngelah nyet lakar mundur. Ratu Hayu. Becikang Ratu mirengang. Inggih, né mangkin ngawit titiang pacang ngaturang Ratu, Sang Maka Manik jagat Mesiré, élingang né mangkin becik-becik, Ratu. Yama ika solah Buddha. Wiwitin titiang né mangkin nartayang ring sané kabaos yama punika dadosné manut ring tutur sané sai pireng titiang punika tan ja wénten lian wantah kapatutan gegamelan Ida Sang Larang Buddha. Mamutusang salah luwih. Ida wantah sané sampun mrasidayang mutusang inggihan budi laksana sané utama, sané manut ring daging agama. Budi ngamesri yasa. Samaliha yéning manut ring daging lontar agamané, ketah punika sampun kabaos budi gami sri yasa, Ratu Sang Ajegég. Dasa sila was kahuri. Yéning sampun té mrasidayang antuk nglarang indik punika sampun janten wénten dasa dasar malaksana sané kaucap dasa sila punika sampun kalangkungin antuk Ida. Tan lingu ring daging gumi. Mawasana mrasidayang antuk nénten ja malih éling ring daging jagaté. Diatmika wantah satua. Pamekasné sampun reki Ida mrasidayang antuk ngamel solah kadiatmikan nénten jangkayang salantang urip. Kanirwana. Lantur mangkin aturang titiang, yén mungguing pangulatiané tan ja wénten lian, ngupaya mangda prasida antuk riwekasan ngungsi sané kabaos kanirwanané punika. Solah. Luhin sai. Punika sané ngawanang ring rinap kala pacang malaksana matingkah, tan mari-mari setata mataki-taki. Punika wantah satmaka anggén sesuluh mangda malaksana nénten lepas ring kapatutan. Ketah ipun Inggih, yén mungguing sané sampun atur uningayang titiang ring ratu sané wau punika, yén petek titiang akéhnyané. Ya. Ada sawang tahapuan nika. Punika sampun dasa akéhnyané jangkep, sampun kapatutan sané sandang atur uningayang titiang. Baca kane. Inggih ampurayang titiang Ratu, amunika mrasidayang antuk titiang ngaturang mungguing wewacakan sané kabaos yama punika. Mawiweka olas asih. Sané mangkin lanturang titiang malih, mangda jati-jati tinglas, siki-siki jaga dartayang titiang, inggihan punika kaping ajeng wénten sané kabaos, olas asih, sayang ring sesamén. Ngalap kasar munyi melah. Selanturné setata ngandap kasor ring sesamén tur maning nénten jenanin mawecana ngandika yata mabaos sané kasar-kasar. Pageh mangan titi Widi. Taler lajer langgeng tan mari rahina wengi ngastawa majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Manrima nuron eling. Salanturné malih aturang titiang, mrasidayang pacang nampén paica manut ring sané sampun kasuécanin. Kasugihan Tan kahitung. Asapunika taler nénten ja malih pacang ngwilangin indik kasukan jagat, napi malih sané kabaos kasugihan punika nénten jenanin punika kaitungan. Pageh kadi surya mentang. Pamekasné wantah langgeng pisan, yén umpamayang tan bina sakadi Ida Sang Hyang Surya, ritatkala nyundar jagaté puniki nénten ja ngitung pangkung, nénten ja ngitung jurang. Nah. Sampun dasa jangkep sami. Inggih, rasayang titiang sampun dasa makéhnyané sampun jangkep punika, Ratu. Ketah ipun bacakané. Dasa sila. Pamekas wantah asapunika mungguing akéh wewacakan sané kasengguh dasa sila punika. Kekalih. punika. Nanging purune mangkin titiang nglanturang tios ring punika taler wenten kekalih sane sandang elingan pisan punika. Runtutane ngagem sai. Punika taler pinaka duluran utawi reruntutan sane sampun dartayang titiang wau sandang taler sesai punika gamel. Suatu kepatutan patpat. Inggih punika wiwitin titiang saking sane pertama wenten punika asiki sane kabaos kepatutan, nanging maka yuktine wiwitane punika wantah patpat. Dua weluh. Jalan utami. Kaping kalihne sane wiakti sandang elingan pisan taler wenten kekalih punika kawuwuhin raris antuk kutus akehnyane jangkep taler 10 punika wantah sandang pisan anggen dasar gumanti pacang ngruruh pamargi sane becik. Lampangane wana jati. Duaning punika wiakti manuting sastra gama wantah sane sandang anggen lantaran ritatkala pacang ngungsi kanirwanan. Nika bekel pinih luung. Sampun janten punika wiakti wantah satmaka bekel sajeroning manusane maurip iriki ring jagat sekalone sane pinih becik. Kasakane tan tandingan. Yen sampun te mrasidayang antuk ngagem sane atur ningayang titiang diwau punika ring Cokor I Dewa, sampun janten pacang mrasidayang nglepas sahananing duhkita, kabaos sampun suka menerus suka tan wali duka, jenek ring pikayunan. Punika bakal mulih. Tan ja wénten lian malih wantah sané patpat, sané kabaos catur bekel, wuwuhin malih ring dasa sila sané katahnyané dasa punika, sané sandang anggon bekel, ritatkala riwekasan pacang mawali ka sunya loka. Nemu ayu suwat mamanjakin sawang. Mawasana prasida pacang manggih rahayu nunggal ring Ida Sang Hyang Widi, kabaos punika morsartem jagadhita ya ca iti darma, nénten ja malih pacang mawali manresti ka jagat sekalané. Niamon, niamon, kén ucapan. Inggih, né mangkin malih asiki titiang pacang nampénin nebusin pitakén Cokor I Déwa sané kabaos niama punika mangkin lanturang titiang ngaturang. Nika wantah taler luwih. Punika taler wantah dasar sané wiakti becik pisan, anggén dasar malaksana yata matingkah. Solah siwa manyeridanta. Yén manut ring daging sastra, kapatutan punika kocap wantah gegamelan Ida Sang sané nglarang siwa setata nyihnayang kasucian. Nah. Binururang tunggil kapti. Yén binayang né mangkin wantah sakadi margi, yadiastu kéwénten kekalih, umpaminé kémaon tetujoné wantah asiki. Sapunika duh Sang Déwi. Inggih nawegang pisan, wantah sapunika makawiaktiané manut ring tutur rauh ring buku sané naenin wacén titiang. Pangungsin Idané patut. Maka pamekas unteng pangulatiané wantah asiki tunggal pateh yadiastu pangucapé lian wénten kabaos yama, wénten kabaos niama, yuktiné punika wantah asiki. Yan muka nirwana. Tan ja wénten lian pinaka lantaran gumanti pacang ngungsi kanirwanan. Nah. Suwat mano madi mai. Mawasana nénten ja malih mawali pacang nyerwadi ka jagat pada. Mangga sungsu Tur maning janten sampun pacang lepas ring kaduhkitan, duaning nénten mawali pacang maurip. Nikol bekel jelé melang. Taler nénten ja malih pacang kabatang negen ané madan jelé, ané madan kaon kelawan patuté, buka manusané ané ada nu idup dini di jagat sekalané. Solah siwa nema kadang. Inggih malih né mangkin lanturang titiang, mawiwit sangkaning lajer ngamel tur ngamargiang solah sang nganutin Siwa punika. Setetema ngeneng ngeneng. Sampun janten nénten ja patut pacang malaksana sané tungkas ring kapatutan, pamekasné tan mari ngamel laksana sané suci. Luung Ida nyusup alam. Tur maning setata Ida pacang mapikayun jaga lunga mrika nyelupsup ring bet tur maning sepi sané kabaos alas ageng punika. Matapa Ida ring Wanagiri. Dulurin malih antuk pageh Idané nglarang tapa brata irika ring tengah alasé. Mawedem tirta suci. Rahina wengi nénten ja telat-telat tan mari ngoncar wéda sané suci rauhing matirta yatra.